Ndimafuna nene mawu awa: Amalawi lero sangapusitsike ndi chipani cha DPP. Chipani chija, Bingu adalamula zaka 8, Peter zaka 6, pamodzi kubanja kwawo alamula zaka 14, dziko osatani kodi? Osasintha. Lero sitinganene kuti akabweranso, ngati adakanika kusintha dziko adakali ndi mphamvu, lero akulu akapume ndi agogo. Amalawi adatiphunzitsa makolo kuti munthu akakula tizimpatsa ulemu. Ulemu wake timati kapumeni, mudzilera zidzukulu. Anthu odana ndi inu anakweza simenti mpaka na 50,000, akuti inuyo mudzinyozeka. Mumba wangopita ku Zambia, pobwera simenti watsika, palandera 25,000. Bwana President, anthu omwewo amabisa shuga, amati Amalawi awa shuga opangidwa konkuno adzigula modula. Mumba yemweyo wakasokola kuja, lero shuga akupezeka. Zikomo, President. Tsono awo adachita malamulo a dziko, adafuna kuti muzikhala ndi othangatira, muzimtuma, muzigwira naye ntchito. Amuthalika akula pafupifupi zaka 90, akatenganso munthu wamkulu wa zaka 76, athandizana bwanji ntchito? Zimafunika mnyamata azikhalapo. Komanso nchifukwa chani chipani cha DPP chimakonda kungowasankha anthu akumpoto kuti ngosafunika? Nchifukwa chani sichitengako munthu wakumpoto? Lero aunjikana kumpoto kucha, umanamiza akuti amakonda, pamene quota system adabweretsa ndi a DPP. Komwenso kumpoto kucha adaphako anthu 21 pa 20 July 2012, dzuwa lili ngwe, zipolopolo nkupha anthu. Omwewo adakanika kuyamba msewu uja mauyamba kuchokera ku Kalonga, ku Rumphi, kudutsa Mchiweta, M1 Road sadamange. Inu mumanga civic center kuja kumpoto, inu mumanga youth center kuja kumpoto, mwayambanso misewu monga mene muchitira ku Lilongwe, muchitira ku Mangochi, muchitira ku Nsanje. Muonetsa chikondi dziko lonse la Malawi. Tikamati pangolini weniweni, bwana, pangolini ndinuyo.